Keroni forest reng atumpen Tata mobile home ke plak tang atheng pi ke neplong. Kolonga hitia long sorkari borkambura kaci ipon. Keroni forest reng atumpen Tata mobile home ke plak tang atheng pi ke neplong. Nijang Karbi Anglong Keroni Southern Forest Reng ingnam rai kom sai khiatum aru achikroni phai ingkoi rahiniar ni ajo por patrolling dambom hut Tata mobile home ke plak tang atheng pi neplong che. Non het jong sangti mohordar atupen kacharbo sai dokok aphit pusitame Keroni Southern Forest Reng along khibom rangar IC harsing kram sapen amina duty ka cheklem wa joksi ingnam rai kom sai khiatum pen patrolling ke dama por hut lang chi thing pen Tata mobile home wang bom hut lang that amang along neplong che lapen Keroni Southern Reng Forest sahem unwanted lo Kinep long check at Tata mobile number AS31C1152. Lapen ki plak dang atheng pi se haru atheng pi B1 side. 80 kibi doji lapen kado kawe phai 120 piece lapen bajarador lake. 60-70,000 atangkaan damji pusi forester 1 susir sarkar ahin pen pachini pon. Lapen non si official claim pon bom lang pusi birta rib dunlong. News Desk Report Public TV Karbi Anglong. Adam Nildum insers ake hai internal issue report ateng pensionilitun arnivang patrolling dambom ateng siat tobetan nildum patrolling damlo dambom hut lang sitting pen lang that amang mathu kewang towar long laso gari setong loglo ang pre nilitum bang laso gari check pame log interrogation log mat thengpi do bang long log lo so thengpi bang niltum gari pen dag range office bang delo ji 70 to 80 kv la andui thengpi bang labang B1 si puri pot lase marketing dilu bang ta 60 to 70,000 la andui as niltum bang non official process bang claim bang lo official process tanglu pronde accurate plan ma kb do plan ma laso bhelu dui la ange niltum tham teklo non bang official process claim dom lo thank you bang siharu B1 class puri ya bangsu thinki gari kine duna hut kang huwe ka bang kutum han net kusum sinya dunong gitu lagi niltum da sini lo latum da penakan information do laso information ateng si niltum gari bang pu bang bom lo pu pelang sini lo si latum gari okoglang pore ingting sang ajo latum kat julo latum pan bang neplong le delo ida non anda niltum bang laso komar gari ma pima mane inquiry bang niltum lo lah inquiry der akhir mane neplong pu bang niltum ta mathado ar ne begi Ona pensi so thing ke bang lang sitting natu pensi lang that natu lang bom la so hutin dum to barlong sine blo Kolonga hitia long sorkari borkambura kaci ipon. Pinyaruni phaing para trok ani nijang Karbi Anglong. Kolonga hiti along sarmohen tokbi methang aboha along sorkari borkambura aman aprang pen sepong roman kacarak pon labang suamai kacetongdun dongka mukam sarkul pen kacetongdun sarmohen sing be lapen biti sisi ahin pen babu timung alang litum kacetongdun lapen kolonga angkang kido ronga sarpen cenglok kuthikiding hekser atum cetongdun si labang suamai insamjin pen pacun pon pusi nilitum apherangki birta nangpalu